Cebbak sɣur lqebṭan n terbaɛt n la JSK, Bilal Tizi Buɛli. Bilal Tizi Buɛli yewwi-d iswi amezwaru i terbaɛt n la JSK di dqiqa tis 25. Gerrez tiyita-agi uqerru sɣur Bilal Tizi Buɛli. Igerrez ddabex-agi. U Bilal Tizi Buɛli yessaweḍ ad istenyi iswi amezwaru i terbaɛt n la JSK di dqiqa tis 25. Muqel. Muqel amek i tt-iwet Bilal Tizi Buɛli, ɛelleq aɛessas ucebbak Sufi. S tiyita uqerru timendeffirt. Mi yessaweḍ ad iɛelleq aɛessas ucebbak Sufi. Yeɛni, le petit filet ddabex-agi n Tizi Buɛli. Aɛessas ucebbak, yeɛni, yeǧǧa-t lḥal. Timlilit tamezwarut n taggara i Yitri n Megra. Ad smektiɣ deg useggas n 2014. Terbaɛt n la JSK terbeḥ Itri n Megra di temlilit meqbel n taggara n teqbuct n Lezzayer, 3 ɣer ulac, u ddabex sin akka di Ddabex deg ucebbak! Ddabex deg ucebbak s Ṭubal igerrez! Igerrez amek iwet Ṭubal ddabex-agi. Igerrez u yewwi-d iswi wis sin. Ṭubal i d-yewwin iswi wis sin, netta i d-yewwin iswi daɣen di temlilit n rrwaḥ deg unnar n Lɛaqid Luṭfi di Tlemsan. Amyurar aɣelnaw n tmurt n Libya, muqel Ṭubal. Igerrez amek i d-yeffeɣ ddabex-agi, muqel. Igerrez amek yuli Ṭubal s lṭalon-ines, neɣ s ugerz-is, muqel. Igerrez ddabex yiwet deg ufeggag, syin akkin qbala ɣer yicebbaken. Igerrez amek i d-yeffeɣ ddabex-agi Cixi. U Sufi yettferrij kan ɣef ddabex-agi, muqel. Yeɛni tamḥad. Igerrez amek i d-yessufeɣ ddabex-nni Ɣanem. U Ṭubal s lṭalon yessaweḍ ad yawi iswi wis sin. Twali imḍebbren n terbaɛt n la JSK, ddabex syin akkin ɣer Ṭubal i tama 18 mitrat, igerrez yessers ddabex-is Ṭubal. Ad terr ixdem! Iswi wis tlata i terbaɛt n la JSK. Ɣanem, yeɛni, yerra-yas-d lxir-is umyurar Ṭubal, mbeɛd imi d-yessufeɣ Ɣanem ddabex i Ṭubal, tikkelt-agi d Ṭubal i s-yerran ddabex i Ɣanem, u yessaweḍ ad d-yawi iswi amezwaru Ɣanem. D iswi amezwaru i Ɣanem i terbaɛt n la JSK. Muqel, igerrez amek isers ddabex-is Ṭubal. Syin akkin, qbala ddabex-is ɣer Ɣanem. U d iswi wis tlata, yeɛni, dqiqa kan mbeɛd is. Ben Belɛebbas i t-id-yerran s uqerru-nnes, ad d-ikecmen deg umkan n Tizi Buɛli Bilal, ddabex sɣur Amiri, tikkelt nniḍen Ben Belɛebbas, mazal ddabex i tama n terbaɛt Wydad Tlemsan. U d iswi i terbaɛt n Lwidad n Tlemsan. Mbeɛd lferṭa, temḥaddit terbaɛt n la JSK. Smaḥi yessaweḍ ad d-yawi iswi amezwaru i tama n terbaɛt n Lwidad n Tlemsan. Muqel, s sshala meqqren, yessaweḍ ad yessembiwel aɛessas ucebbak. Wa d-istenyi iswi amezwaru di temlilit i terbaɛt n Lwidad n Tlemsan. Mbeɛd imi mazal yeɣli umyurar terbaɛt, ad yeɛreḍ ad iɛeddi. Igerrez Buɛaliya, iɛedda. I ciṭuḥ n lweqt, Belɛlam yekkes-as-d ddabex. Ad tuɣal ẓḍem ɣer lexdeɛ terbaɛt Wydad Tlemsan. Ddabex syin akkin ɣer Nezwani. D iswi wis sin i terbaɛt n Lwidad n Tlemsan. Iswi wis sin i terbaɛt n Lwidad n Tlemsan. Nniɣ-d yeɛni terbaɛt n Lwidad n Tlemsan ad teɛreḍ i wakken ad tsali agemmuḍ. U d iswi wis sin i d-yewwi Nezwani di dqiqa tis 92. Nezwani. Iswi yewwi-d Smaḥi, syin akkin d Nezwani. Mebla ccek, snat n ddqayeq s wazal-nsen di terbaɛt n Lwidad n Tlemsan. Ad ɛerḍen i wakken ad sɛedlen agemmuḍ.